Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ กรมควบคุมโรค hpawˇ kaꞈ, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ pehˉ daꞈ la puiˉ ve a naˍ teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ heh taˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ, g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, yaˇ ehˉ geh awˬ chi teˇ hkui k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve โรค RSV k'oˆ ve ceˇ. A naˍ chi ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ maˇ oˬ ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ pawˍ loꞈ e htaˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve a naˍ ceˇ mehˍ. Leh le a naˍ awˬ pfuhˇ ma RSV k'oˆ ve chi lehˬ, maˇ oˬ ve yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, RSV a naˍ chi lehˬ, yaˇ ehˉ awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˬ tcuhˍ ve shaˉ tsuhˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yaꞈ awˬ kaꞈ g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le. RSV a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ kaꞈ ยาต้านไวรัส maˇ cawˬ ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ, naˬ tawˆ la ve le, naˬ ve hk'aˇ suh naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh haꞈ shaˉ k'ai ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ k'o tcuhˍ k'o tcuhˍ yehˇ, tcuhˍ tuˬ ve maˇ tcuhˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ g'a taw ve naˉ le. Hk'e te leh, RSV a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi lehˬ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ faˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ maˇ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, RSV a naˍ chi kaꞈ tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ le awˬ hk'oˆ ve a naˍ htaꞈ maˇ pui daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o faˍ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha pehˍ te leh hk'a dehꞈ tsuhˇ chehˇ ve le. Chaw chehˇ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a k'ai cawˇ ve law k'o le, ngaˬ hui หน้ากากอนามัย k'oˆ ve naˉ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu k'ai ceˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui naˬ ve chaw awˬ paˇ awˬ kaꞈ taˇ k'ai k'oˆ ve lawˬ le. Naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ heˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ caˉ htaꞈ caˉ pehˇ daꞈ k'ai puiˉ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. RSV a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yanˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ a shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ hpehꞈ awˬ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ oˬ ceˇ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ, yawˇ ve yawˇ awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ k'awꞈ pa k'ai law ceˇ k'oˆ ma le, awˬ yehˉ hpiˇ k'ai ve a le. Chi ve โควิด a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ awˬ yehˉ k'awꞈ pehˬ k'ai a ve chi lehˬ, JA1 k'oˆ ve ceˇ, JA1 le. Maˇ oˬ ve chi kaꞈ le, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve law ceˇ le. A lo โควิด kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ laˇ oˬ law mehˍ le. Haw naˬ tsuhˆ naˬ te leh le, awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ jaˇ la ve ceˇ le, awˬ pfuhˇ ma naˉ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve teˇ moˍ law k'o le, hk'a dehꞈ faˍ piˇ cawˇ lawˬ le. Chaw chehˇ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo jawˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ chi cawˬ ve awˬ lawn k'o, yaˇ ehˉ law k'o, awˬ chiˇ hpuˆ maˇ heh heꞈ ve htaꞈ pa taw, uiˍ la maˇ biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, โควิด a naˍ chi teˇ hpaˍ ca pehˉ g'a veu teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ hpuˆ hk'aw lo pehˉ loꞈ e la ve ceˇ le. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le, puiˉ caˇ k'awˇ k'awꞈ pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Puiˉ caˇ k'awˇ pfuhˇ veu laˇ taˍ ve teˇ a naˍ yoˬ. Leh chi hk'awꞈ paˇ awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, puiˉ caˇ k'awˇ pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ leh awˬ 36 g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Poˬ hto chaw kaꞈ suhˍ law mehˍ le, 36 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ hui awˬ to htaꞈ puiˉ caˇ k'awˇ taˇ cheꞈ tcuh mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, puiˉ caˇ k'awˇ chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu tcuh baˬ. Yehˬ aˉ k'aꞈ aˉ tcuh kehˬ lehˬ te chehˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh naˉ le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ pawˍ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ pehˉ k'ai chehˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ, puiˉ caˇ k'awˇ taˇ cheꞈ tcuh. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi teˇ hkui yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ mawꞈ k'aw hkui sheh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve le, โรค RSV k'oˆ ve kaꞈ le k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. โรค RSV k'oˆ ve chaw g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve ceˇ k'oˆ ma le. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ bawehˇ ve aꞈ teˇ nyi 10 g'aˇ 20 g'aˇ te leh saˍ laꞈ hkuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve ceˇ le, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve awˬ moˍ lonˉ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chehˇ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve lawˬ ceˇ le. โรค RSV a naˬ chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ aˉ k'aꞈ lu ve le. Hk'e k'o caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ hpawˇ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ te caˆ mehˍ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpuiˇ g'uˇ ve a naˬ kaꞈ le k'awꞈ pawˍ tawˆ la leh, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpuiˇ g'uˇ ve a naˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le nyiˇ g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ. Hpuiˇ g'uˇ ve a naˬ chi lehˬ hpuiˇ mehˉ nyi htaꞈ te veu laˇ leh chaw yaˇ htaꞈ pehˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ โรคพิษสุนัขบ้า hpehꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ k'awꞈ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le chi teˇ hkui โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ chehˇ ve law ceˇ le. 2565 hk'awꞈ taˍ veu laˇ leh, chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve hpehꞈ leh awˬ naˬ ve naˉ le 794 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Leh 794 g'aˇ naˬ ve awˬ hk'aw lo 11 g'aˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve lo e a naˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ โรคฝีดาษวานอน chi teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˉ g'a veu laˇ ve htaꞈ pa taw le laiˉ a naˬ te laˇ leh, a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le suh ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ heꞈ ve leh le ไข้หวัดนก a naˬ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ ไข้หวัดนก a naˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ไข้หวัดนก a naˬ mawˬ ve lehˬ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ leh le Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ mawˬ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu heh leh faˍ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve a naˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ga laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ sheh